Produsaun fatuk rahun iha área Balide sei hamosu poluisaun boot ne'ebé fó impaktu ba estudante eskola internasionál no komunidade ne'ebé hela besik. Kompañia xineza ne'ebé halo konstrusaun Hospital Pediatria iha Hospital Nasionál Guido Valadares, daudaun ne'e utiliza mós fatin balun iha área Balide, hodi dulas fatuk no masa semente, hodi lori ba Hospital Nasionál. Maibé produsaun ne'e besik iha komunidade nia hela fatin, no mós eskola internasionál ida iha Balide. Tuir observasaun GMN iha ona mákina boot ne'ebé harii ona atu dulas fatuk, no nia fatin poluisaun mós boot, nune'e sei hamosu poluisaun. Responsavel eskola internasionál ne'ebé besik fatin produsaun fatuk ne'e sente prejudikadu, tanba estudante sira ho idade ne'ebé ki'ik, nune'e sei fó impaktu ba sira-nia saúde, bainhira kompañia hahú hala'o atividade dulas fatuk. Daudaun sira sei prepara hela nia fatin, ida-ne'e de'it barullu tiha ona ho nia suar komesa uitoan-uitoan barak ona. I lakleur kuandu sira-nia fatin sira kona-ba preparasaun dulas fatuk ne'e remata, sira sei dulas fatuk ne'e, preparasaun boot ne'ebé mak sira sei halo ne'e, suar sei boot loos. Tanba iha ne'ebá sira-nia sasán ba konstrusaun ne'e kuaze boot hotu kedas. Sasán sira-ne'e sei, ninia suar ne'ebé mak sei boot liu depois de sira halo preparasaun ida-ne'e. Impaktu boot tebes ba estudante sira-nia ensinu aprendizajen. Kuandu sira iha klase laran, sira-nia konstrusaun besik loos iha moru hun ne'ebé mak eskola nian. Entaun, orsida sira-nia impaktu ne'e mai iha labarik sira atu aprende. I ami mós rekomenda ba parte kompetente sira liuliu ba Estadu i governu. Tuir loloos, fatin konstrusaun sira-ne'e labele iha área sidade nia laran. Tanba sira bele fó impaktu boot tebes ba iha sosiedade no atividade sira ne'ebé mak ita halo besik. Ne'ebé tuir ami-nia rekomendasaun, tuir loloos atividade sira-ne'e fora husi sidade. Bele muda ba munisípiu ou fatin sira ne'ebé maka dook husi sosiedade, no mós dook husi atividade sira ne'ebé maka labele hetan barullu husi atividade sira hanesan ida. Ho preokupasaun ne'e, xefe suku Mascarenhas hateten, antes ne'e nia haruka ona karta ba kompañia atu bele halo atividade, maibé tenke redús nia poluisaun, tanba projetu ne'e besik eskola no mós komunidade sira. Sira promete katak dehan iha tempu besik sira esforsu hanusá para suar ne'e labele sai, ou redús mós jeradór ninia lian, hodi labele prejudika ba alin sira, alin-oan sira ne'ebé eskola besik, eskola internasionál ne'ebá, no mós komunidade sira ne'ebé ke hela iha aldeia Alto PM ne'e. Mas sira promete hela ida-ne'e ba ami. Mas to'o agora, tanba sira seidauk koko, ami mós seidauk hatene dehan buat ne'e prosesu atu la'o ne'e, suar ne'e sai duni ka lae, ou nia lian ne'e maka'as prejudika duni komunidade ne'ebá ka lae, se lian ne'e mak sai prejudika nafatin komunidade ne'ebá, ou suar mak sai prejudika komunidade ou eskola internasionál, tanba eskola internasionál ne'ebá, ita hatene ne'ebá, eskola mesak labarik ki'ikoan de'it. Entaun, suku sei foti desizaun mak ne'e, para atividade ne'e iha ne'ebá. I husu para muda sai ba fatin seluk, labele ne'e. Eskola Internasionál Balide daudaun ne'e iha estudante hamutuk 365. No totál komunidade iha aldeia Alto PM 05, suku Mascarenhas, ne'ebé hela besik konstrusaun ne'e, hamutuk uma-kain 257, no populasaun 1850. Santina de Jesus, Adérito Ximenes, GMN.